Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ajmir. Foila cúrut aijjar hóboror surkí. 80 házaror uore Ruáingar gura fuain uácca táibo hoi húciyari diyé UN e. Gura fuainde fonná foredde modorasa ekkán báñgi diyé hókumote. Toón fakkar nam di duan báñgi dhaháñti gorér namor héfazoti fous ókkole. Ruáingga ókkol dóri loi zai hóbor sára gorí féler militari adde BGB ye. Farattú niyolibar habos dite bazi gorér farar Mog zimmadare. Bidecór hóboror surkí. Kotoror uore lattát pabondi lagai rakíbo hoór Ijiptor haijjá hókumote. Mosítot moti bom fúçaiyé Naijeriyar Madiduguri. E hóborgín sóiya foijjonto foóñsibálla modot goijjé Rohingya Business Club, RBC. Hóboror kúlasa. Yar age Afrikan koum ókkolore fossím mullukor maincé forók goittó de torika híba loi ehón Bormar hókumot adde Mog ókkol mili Ruáingga ókkolore forók gorí lorasora ham horos goittó nodedde héçe ottú baáror honó tonzime modot goittó sailé hítarare yó ejazot nodedde híanolla ankorib 80 házaror uore Ruáinggar 5 bosóror nisor gura fuain uácca tiracca duk faibar alamot óiye buli United Nation ottú húciyari diyé. Ziyánor elac zoldi gorónnan zoruri óiye buli yó hoiyé. Yar age ekí hotá híanore World Food Program, WFP ttú yó riport niyolai hoilde asé. Gelde macot saiklon Mura tuáne mari boóuttan gór, mosjid, mottof ókkol báñgi guri guri félailde híinore hón goríbolla hókumotottú ejazot nodonor zoriya felastik ozadi maincóttu din rait haçi aá forer. Lekin gura fuaindor mustakbolor sual uçí maincé gór-duar nohón gorí baade yó gura fuaindor fonná foribólla hoói Aikkafor Tecó Latamma hoóde Misirir dhílot gura mikká ekkán mottof baindíl de híanore gelde hailla elakar militari komandar nize baze ai mosjitor imam adde farar soddarore dinor 12 baze militarir thérangot matai loi zai mottof báñgi noféladde óile hítarare ziyól dibo buli hoói dóñk lagaiyé. Ziyánor mojburi loi tará farat ai mottoffán báñgi féla foijjé buli farattú hoiyé. Mongdor thoónor garatottú fulis ókkole motorsaikel loi ar noóile garí loi raitta raitta thoón fakkai Ruáinggar duan ókkol báñgi dhaháñti gorér buli thoónottú hóbor hoiyé. Mongdor thoónot rait óile fulis baade ar honíkka niyoli nofaré dé híanolla taráttu mone hoóde héngorí dhaháñti gorí malsámana loizargói buli hoiyé. Zodi honíkkaye maná goríbolla niyolodde óile hítarare karfiur báhana di bon goré buli yó hoiyé. Yar bútore thoónor fulis híine sóuwan duan báñgi dhaháñti goijjé dé héçe bútore sairgán kaárunor malfottor besede duan adde ar duiyán fanor duan báñgi dhaháñti goijjé buli hoiyé. Héfazotir nam di duan báñgi dhaháñti gorédde fulis híinore tahákit gorí karuwair tole aníbolla thoónottú Ruáingga ókkole aros gorér. Gelde hailla Mongdor uttoror Rida Farat ecáror nomás fori niyoli duanot boccíl de 10 bosórottú 14 bosóijja fuain sairzonoré lunthíng adde militari ókkole nahókkot dóri loigiyói buli farattú hoiyé. Hítararé ki hosúri loi dóijje ar dóri hoçé loigiyé dé híano faijja ókkole nozané buli hoiyé. Lekin beci issá maincé hítararé boli bazaror gáñthit raikké dé hían kiyas gorér. Héndilla gelde 16 taríkor din Burá Sidda Farat Nappúrar nirmottú adde Haimfarar militari gáñthittu 200 lóti BGP adde militari ókkol fuañitta 3 baze lóti 5 baze fán fara gíri rakí manúic beggúlunore ek zagat bua garai raikkíl. Militari ókkolor lisot nam accíl dé héndilla manúic tuai nofai baade yó oinno Rohingya tin zonoré dóri Nappúrar gáñthit loigiyói buli farattú hoiyé. Dóri loigiyói dé manúic hín farat alcác gorí há de gorif manúic buliyó hoiyé. Mongdor doinor Citafor farar Mog zimmadar Monta Ong Natala farat fori táke dé híanolla farar Rohingya ókkolottu honómikka za forodde óile zimmadaroré lot nofar buli farattú hoiyé. Yar age Rohingya ókkoloré Natala farat nogólibolla mana goijjé dé híanolla manúic farar zimmadaror górot zai habos ó loi nofarer. Mog zimmadar híbiye honíkkaré habos dilé yó 1000 thiañ loi 3 dinor uottú node. Ar farattú niyolibar habos hían lagedde óile zimmadar loi dháke asé dé maincór áta habos hían loa foror buli hoiyé. Zibáye habos híanolla za híbiye yó thiañ sára hái nomare dé híanolla híbaré yó 1000 thiañ diya foré. Farattú niyola foredde óile ekkán 3 dinna habosolla 2000 thiañ diya foré buli farattú hoiyé. Hákikotot habos hín loibar cót honó thiañ diya noforé, lekin farar zimmadare bolazuri thiañ hín lodde dahá za. Bidecór hóbor. Ijiptot am maincé bút di tullíl dé President Mursittú pawar hári loi President kuwaladde Sisiye Kotoror hélaf pabondi lagaiyé dé hín tuli noloibó buli Kuwaitoré hoiyé. Gelde macot Saudi Arob, Ijip loi uddúa Arofor hoekkán dece Kotor loi siyasi taallukat siri felaiyé. Dec híine Kotoror uore hoekkán corot lagaiyé dé hín fura nogoródde óile pabondi lagaiyé dé hín tuli noloibó buli hoiyé. Ar Kotori hókumote tarár nizor decór izzot nizottú asé hoi oinno zone tarár izzotot át di corot lagaiyé dé hín fura gorí nofaribó buli Kotoror foreign ministrir torfóttu sáf gorí hoi diyé dé asé. Uttor Naijeriyar Maiduguri elakar mosjid ekkánot maiyafua ekzone húdkúci bom fúçai homot ancto zon manúic mari felaiyé. Elaka híanot 2009 lóti Boko Haramor dhaáiye hámela ókkol gorát asé. Ar gelde haillar hámela híbat ancto zon manúic mara zonor fúañti fúañti aró 15 zon lóti manúic gáil óiye buli Borno State-or Emergency Management Agency-r head Ahammode hoiyé. Ar Vision sóiya ókkol bekkúnoré cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.